Ekalai na maũndũ aa. Neew'a Mheshimiwa Alice asya mũndũ nũnakindĩwe kyaũ. Mũndũ ũla waĩ mũkindani mũnene eetawa Nthenge ya Kĩng'ũtũ, naĩ wa vaa Kyanzavi. Vai kĩveti o na kĩmwe kyaĩ kĩthithĩka ĩkethĩla Kyanzavi ĩkalea ĩkwata. Ĩndĩ kĩveti kĩmwe kyeeyũmĩisye kyasya ngũithĩka, na kyakũlw'a nĩ ingĩ wĩsĩla va, asya vau nĩvo ngwĩsĩla, nĩvo ngwĩka ata? Nĩvo ngwĩsĩla. Eewa na ndũĩ kwalĩ, asya nĩvo ngwĩka ata? Hĩ, na esĩla vu. Na ĩndĩ vala Nthenge ya Kĩng'ũtũ wakwatĩaa mũndũ, kyathengeea vu kyaũngama kyoona mũndũ ti ũya, kyamwĩa, "We, ũka." Nthenge ya Kĩng'ũtũ akũlya mũndũ embĩtĩa kĩ. Ĩla wookie akũlw'a, "Nĩwambonea Nthenge ya Kĩng'ũtũ?" Amũkũlya, "Wĩmwendea kĩ?" "Nĩwe ngwenda." "Nĩwe ngwĩka ata?" "Nĩwe ngwenda." "Aienda vyũ, wĩmwendea kyaũ?" Mũndũũme ew'a ang'athya amwĩa, "Ninyie." "Ĩ, nue Nthenge ya Kĩng'ũtũ? Tei ũnginda nĩnũke." Nĩmũtavĩtye ndeto sya w'o. Mũkindani awetelwa nũemawa ĩ wĩa. Emawa ĩ kwĩka ata? Nũemawa ĩ wĩa. Mũndũũme ũsu ndandũaeka na kĩveti kĩĩ, na kĩveti kyaendie ĩthĩka kyasyokele kyaũnĩ? Kyasyokele vo. Mheshimiwa Majority Whip, kyama kyenyu kya Wiper ĩtũkĩsĩ nesa mũno vyũ. Na nũndũ kyakwatie vo wa ũkinda andũ, ũmũnthĩ tawetela tasya nakindani na ĩme wĩma wĩ ũsu. Andũ maitũ nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Kwa ndaĩa syonthe. Onembwa taoiwe nũ? Tũnengei katũkũ kyaũ? Na tĩivoyea katũkũ kyaũ?